dyan sa sausawan na yan. Yan, ang fish mamaya tumba na yan. Kukunin mo yung ulo. Yan, yan. Hello, Bis. Hello, Bis. Oh my, next na okay. Yan, sabi kami ng event ko. Hello, Ben. Tingin dito, Ben. Arian, busy eh. Arian, busy ever. Ay, ito yung ulo. Uy, may nakulining. Si Madam. Ito, oh. Nagsiwala si Madam Dan. Ay, murpano. Hello, Brit. Yan naman eh. May Oh, murpon tungit dito. na naman pong isa. Buka rin. Tulo.